Il piçul princip cumò al jere blanc di rabie. A son miârs di agns che lis rosis a fabrichin lis spinis. A son miârs di agns che lis pioris e mangjin dut câs lis rosis. E no ise une robe serie cirî di capî parcè che i flôrs si dan tant di fâ par fâsi cressi lis spinis che no coventin a nuie? No ise impuartante la vuere fra lis pioris e lis rosis? No isal plui seri e impuartant dai conts di un siôr om vistût di ros? E se jo o cognòs un flôr unic al mont, che nol esist in nissun lûc se no intal gno mont, e che une piçule piore e pues disfâ sù dut intun colp, cussì, une buinore, cence rindisi cont di chel che e fâs, no isal impuartant chest? Al deventà ros e po al zontà: Se cualsisei al ame un flôr, uniul, e che nol esist un compagn in milions e milions di stelis, chest al baste par fâlu content cuant che lu cjale, e lui si dîs: Il gno flôr al è in cualchi lûc. Ma se la piore lu mangje, al è come se par lui, dut intun lamp, si studassin dutis lis stelis. E no isal impuartant chest? Nol podè lâ indevant. Al tacà di colp a vaî. E jere plombade la gnot. O vevi bandonât i miei imprescj. No mi interessave dal gno martiel, ni dal gno bulon, ni di sete di muart. Suntune stele, un planet, il gno, la Tiere, al jere un piçul princip di consolâ. Lu cjapai intal braç, lu niçulai, i disevi: La rose che tu tu amis e je in pericul. O disegnarai une musarole pe tô piore e une corace pal to flôr. Jo no savevi ben ce dî, mi sintivi un grum imberdeât, no savevi cemût cjalâlu, ni cemût svicinâlu. Il paîs des lagrimis al è cussì misteriôs.